Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 5 1 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim ngarap ke Upis Hasil Dalam Menua LHDN boleh ngumpul lebih mayu hasil cukai ungkup tahun tu hari tagak 197 bilion ringgit ke ditetapkan. Menteri Besar madah ke LHDN udah mujur nempat sejarah baru ngau penyampau cukai ke digumpul ungkup tahun Siti tu kemari ianya 183.34 bilion ringgit, retia ngelui 7.8 bilion ringgit atau ke 4.49% hari penyampau hasil pemansut ba tahun sebedau tu. Terjapia ia madah ke Malaysia agi ngembuan cukai asas ke baruh ianya kira 11.2% hari hasil pemansut dalam menua kasar KDNK untuk dibanding ke ngau menua-menua bukai baka Singapura 12.6% ngau Thailand 16.4%. Nyala yang ngansak company ngau sikut-sikut orang berjalan ke tanggung pengawas sidak datai mayar cukai ke udah ditetap ke. Penyampau company ke mayar cukai agi baru ianya kira 435,000 company nanti dibanding ke 1.5 juta buah company ke berregister bak Malaysia. Ia berjaku bunyinya bak pengerami hari hasil ke-28 bak Putrajaya sehari itu tadi. Naka 31 hari bulan 12 tahun 2023, penyampau orang ke mayar cukai ianya 5.7 juta ringgit timungkur hasil cukai ke digumpul 40.96 bilion ringgit. Lalu penyampau company ke mayar cukai bisik 539,113 buah company tingumpul hasil cukai ke buliah 98.77 bilion ringgit. Ia madah atur ke dipejalai ke LHDN-nya udah mujur nyungkak ke hasil pemansut menua ti ulih meri penguntung ngagai rakyat ke berguna ke bantu. Siti polisi ke berkawal ngau pengawak ngelati ke Bumi Putra disadang dekat ditumbuh ke dalam bulan 5 atau ke bulan 6 tu. Ianya hasil ari buah penemu ari Kongres Ekonomi Bumi Putra 2024 KEB 2024. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli madah ke proses libat urusnya dekat bertuai ke bala pengari ari upis ke ukai di kuasa perintah ke megat dekat disaup ari buah penemu ari agensi perintah. Rafizi madah ke perintah dekat ngena awak 2 atau ke 3 bulan ke dekat datai untuk berjalan ke prosiding ngelanggur serta matau barenggat Majlis Kongres Ekonomi Bumi Putra KEB ti dekat bercermin ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim ke dirimpu. Lebuh datai ba bulan 5 atau ke 6 mila, sitik set polisi Bumi Putra udah bisik ditumbuh ke pihak Kuia madah ngagai pengarah berita pengudah berjadi ke KEB 2024 di Putrajaya kemari. Polisi-polisinya dikarap ke ulih ngada ke kelas Bumi Putra ke positif, progresif ngau inovatif setipak ngau tema KEB 2024. Berbangunnya bak rengat Upis Menteri Ekonomi ia agi benung numbuh ke Akta Anti Alibaba dikenang atur tiap tujuhnya ulih dipejalai ke ngau manas pemanjai KEB. Kelimparinya perintah mengkat dekat nentu ke pengawak berkongsi ke penemu ulih meri penguntung agar raban Bumi Putra ngau ia ke Ukai Bumi Putra. Hasil ari pengawak numbuh ke polisinya dikarap ke uliah ngada ke kelas Bumi Putra ti positif, progresif ngau inovatif. UPS Pemansang Bintulu BDA diatur ngembuan visi kebaru ti ngemerat ke model keterangkuman, kebolehhidupan ngau kemampanan dikenang amat ke Pelan Perancangan Strategik 2024-2030. Pengurus Besar Upis Pemansang Bintulu, Datuk Muhammad Yaakob Kari madah ke kelimpah hari misi keterubah sidak ti numpu ba penyulut komuniti dengah pengawak meranak ke pukul strategik ke mai empas ke besai, tiga perkara bukai megak dikemerat ke ke alai perkara tu ianya setipak ngau juluk ati perintah ba strategi pemansang pengudah COVID-19 2030 PCDS 2030 di Sarawak. Tujuannya ini adalah untuk kemakmuran, ya, kemakmuran ekonomi ataupun economic prosperity di kalangan masyarakat dan kebersamaan sosial, iaitu social inclusivity. Dan ketiganya adalah untuk kelestarian alam sekitar. Ya. So that three is the most important. Perhaps this is way kita minta, kita mohon ya, pihak media terus menyampaikan maklumat ini kepada semua lapisan masyarakat di Bintulu khasnya. Ia berjakuk munyinya bab pengerami makan lemai BDA bergulai dengan media 2024 di Bintulu. Kira 30 ikut pemekoh media di Bintulu bisik datang nguluk pengawaknya. Polis Diraja Malaysia PDRM terus komited bab pengawak nyaga garis antara menua tahun tu. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata madahka sida iya deka bejalaika operasi ba kandang garis antara menua kena nagang kes jenayah ti ulih ngeruga pengelikun menua. Iya bejaku munyi nya ngagai pengarang berita pengudah nemuai meri basa ngagai Tuai Pemegai Menua, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar di Astana Negeri Sarawak sehari tu tadi. Ba penemuai nya, Datuk Mancha madahka gaya kes jenayah ba menua tu agi ulih dijaga. Taja pia ku iya madah, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi deka ke raban PDRM beratika kes dadah enggau jenayah cyber ti nyadi ba menua tu. Berebak nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi mega udah nerima penemuai meri basa ari raban Opis Pemansang Ekonomi Sarawak, SEDC, ti betuaika Chairman iya empu, Tan Sri Datuk Amar Abdul Aziz Husain. Bejaku ngagai pengarang berita, Tan Sri Datuk Amar Abdul Aziz madahka penemuai nya diatur kena madahka kaban Komiti Tertinggi SEDC ngagai Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi pengudah iya ke dichiri nyadi Tuai Pemegai Menua Sarawak kena 28 hari bulan 1 tu tadi. Ba penemuai nya iya mega bisi madahka enggau silik pasal projek-projek ekonomi baru baruh SEDC baka projek alga, hidrogen sereta kilang metanol. Ku iya madah, naka kediatu projek alga di Bintulu agi benung ba renggat tumu iya nya pengawa nerenak alga ti mungkur kandang endur kira 0.8 hektar. Asil ari pengawa nerenak nya deka ulih ngeluarka kira 15 liter alga dalam sehari ke diguna endur bejalaika pengawa pemansik projek. Sarawak Metro Sendirian Berhad udah milih PPES Consults Sendirian Berhad PCSB nyadika kaban pengatur projek PDP dikena bejalaika Pakej 2 Green Line projek Sistem Pengangkut Bandar Kuching KUTS. Sarawak Metro ba penerang berita yang madahka Pakej 2 Green Line tu iya nya nyerangkum pengawa ngaga jalai Autonomous Rapid Transit ART ti panjai kira 20 kilometer ari keliling Yayasan Sarawak ke Damai Central kelimpah ari ngaga 3 buah stesen ART ba sepemanjai jalai ART nya. Surat lantikan udah diserahka Kepala Pemesai Eksekutif Sarawak Metro, Teknologis Mazli Mustafa ngagai Direktor Bertanggungjawab PCSB, Insinyur Doktor Ting Si Chun ba sebengkah pengawa ke diatur enda lama di Kuching. KUTS dipejalaika enggau chara berenggat fasa 1 iya nya pengawa ngaga 3 jalai iya nya jalai biru ti panjai 27.6 kilometer ari rembus Kota Samarahan ke Hikmah Exchange di Kuching, jalai mirah ti panjai 12.3 kilometer ari Kuching Central ke Pending, lalu jalai gadung panjai 30 kilometer ari Pending ke Damai. Pakej 1 ungkup jalai biru ngau depo rembus dipelabak ke tembu ba suku keempat 2025, lalu pakej 1 tu ditetap ke tembu semua ba penghujung tahun 2027. Parti Demokratik Progresif PDP bagi menua Tanjung Batu kemari udah datai ngaga riput ba Induk Upis Polis Pelilih Menua Bintulu bekaul ngau siku orang ti ngemaruh ke Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngau Menteri Dagang Temuai, Art ngau Main Asal Datuk Seri Tiong King Sing. Tuai bagi menua PDP Tanjung Batu Kong Ngio Kuong ba penerang berita madah ke siku orang dikelala ngau nama Bos Jebat ukai semina ngemaruh ke Premier Sarawak aja tang mega anda berbasa ke rakyat ba menua tu. Nya alai Bos Jebat tu patut bertanggungjawab ngau jaku ke dikerembai ke iya ba media rama sereta minta ampun ngau cara terbuka ketegal ulah iya ke enda menungkunya. Kong Ngio Kuong mega madah ke ulah Bos Jebat ti suah mantah Premier udah ngemaruh ke penyulut ke dikumbuan Datuk Patinggi Abang Johari kelimpah ari nguji numbuh ke ngagai rakyat Sarawak. Bedau lama tu tadi video TikTok ke panjai 4 minit sereta dikerembai ke ba Facebooknya ngayan ke Bos Jebat udah ngemaruh ke Datuk Patinggi Abang Johari. Pekian main golf amatur Bumi Putra Sarawak PGABS Interstate Golf 2024 berengkat diatur kena hari 1 tu ila nyentuk ke hari 4 dekat dipasuk 84 ikut pemain ke berumur 21 tahun ke baru. Menteri Nembiak Lumbang Ngemain sereta Pemansang Orang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke pekitu meri peluang ngagai tiap menua milih pemain sida ke ulih nyadi pengari ungkup menua dirimpu ngagai tikas ke tinggi agi. But as it is, when you have 10 team out of 14 states that are participating in Sukma, that is already a very, very big achievement. In actual fact, it's 9 lah, because pasukan yang ke-10 adalah pasukan persatuan. But there are 9 state team as well as Brunei that are participating in Sukma. Ia berjaku munyinya ba pengarang berita di Kuching sehari itu tadi. Ia menggambarkan ke pekitnya dibagi ngagai dua kategori, ianya pekit ungkup tim lelaki ngau Indo serta kategori ngati kediri lelaki ngau Indo. Naka kediatu 10 tim deka belaban ba pekit nya ke dipasuk pemain ari Perlis, Kedah, Wilayah Persekutuan enggau Sabah nyengkaum tim tuan rumah PGABS. Pemereti ati mensia mayuh bekaul enggau penanggul cleft dikarapka ulih ngiri pemereti ati ngagai semua orang sekali ke perintah, agensi luar atau ke siku-siku orang ngambika lebih mayuh agi orang ti ngembuan penanggul cleft tu datai beperesa tumu. Direktor Opis Pengerai Menua Sarawak Dr. Veronica Lugah madahka cleft bibir enggau gela langit, lip and palate, ianya penanggul congenital ti nyadi ba tiap 500 ngagai 700 iku anak mit ke ada ba menua adap gitu. Yang madahka anak mit ke ada serta ngembuan penanggul cleft tu muntang kena komplikasi serta begunaka mayuh sukut pengelandik perubat ke bisi. Nya alai ia merangsang agensi ke bekaul ngatur sebarang program ilmiah ke bekaul enggau penyakitnya sekali ke diatur ba premis perintah atau ke palan luar. Ia masuk ke jakunya lebuh berjadi ke program Cleft Care and Emergencies in Plastic Surgery ke diatur Opis Plastic Surgery enggau Reconstructive enggau Cleft Lip and Palate Association Malaysia CLAPAM di Miri. Kelimpah harinya, apa indai ti kurang ngembuan penau bekaul enggau penyakitnya semina berunding ke berjalai plastic surgery aja ulih nguman ke penanggulnya tang sida ndak berarti ke sekeda perkara bukai ke bisi kaul enggau penanggul cleft tu baka penanggul mending, pengerai ngeli enggau bejaku. Program 3 hari tu mega berkongsi ke kes-kes emergency plastic surgery baka trauma mua, betuk, pendarahan arteriovenous fistula enggau berputung limb salvage ke suah dipedak ba Opis Emergency. Beritanya tadi ngujung ke berita ai Iban kita ke lemai itu. Ari sungai ke tasik, Palestin dekat merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.